Penalty pek a hin chu chu. Iengkhawm ei puong ngai naw. A nih, ei to chak ding. Yes, sir. Tuta ding chu chu, cheng 500 hlaw der an ta a, tlangval Jehovah hi. Cheng 500 hlaw der an ta a. Puong man thingpui a mi ka lei ṭul a nih. Jehovah, Enrul FC senior player a ṭhang phak ta. We have another sponsor for the winner. An additional 500 rupees has been. A dang ne ding. Trophy voi ding ka tum a. Dang phut tum. Zalai a dang ding. Keeper versus keeper. The keeper will decide the game. Zalai a sending thei ding.